Assalamualaikum. Halo guys, so di video kali ini aku pengen buat house line dan bahan-bahan. Dan aku juga dapat kayak tukeran kado gitu sama temen aku. Langsung kita mulai. Let's get started. Sebelum kalian tonton video ini, jangan like dan subscribe dulu. Ayo mulai. Aku dari haulnya dulu ya. Aku beli slime sama lem. Ini aku dari kelima satunya ya. Kalau kalian orang sini tahu ya Liwa, kayak aku dari kelima sama aku yang pertama aku beli ini. Yang pertama ya, aku beli ini water glue, lime glue ya. Iya guys, maaf aku batuk. Yang pertama aku beli water glue dan ini udah kotor gitu. Aku beli dua slime ini sama-sama warna ungu. Karena aku suka warna ungu. Dan dia kayak ini guys. Dan ya, wow, teksturnya tuh, oh my god, teksturnya ini kayak agak cair gitu, kayak jiggly. Jadi kayak keras gitu sih. Kayak teksturnya tuh kayak ya ini enak, lumayan. Dan harumnya enak, kayak harum parfum gitu. Enak. Ini dosanya kok kayak kelihatan ya, kecil banget. Ini apa? Jiggly slime, pantas kayak jiggly. Ini yang kedua, mau juga ya sama. Ini enggak, ini kayak agak keras gitu. Tuh, keras. Dan dia teksturnya ya lumayan keras. Dan dia tuh. Maaf ya. Juga ini namanya apa? Fluffy slime, bukan kelihatan ya. Ini kecil banget di sini. Ini dia haulnya. Sama aku harus tukeran kado sama teman aku, udah aku buka dan ini dia. Nih, aku tukeran kado ya sama teman aku dan aku dapat ini. Semangat, dia lucu. Aku suka banget sama dia. Lucu banget. Dan pitanya suka banget. Aku bakal review ya slime-nya. Ya guys, ini slime-nya. Yang pertama, ini yang jiggly slime. Dan itu enak banget. Dan super stretchy. Dan dia enak banget. Dan dia fluffy. Guys, ini yang kedua, ini yang fluffy slime. Itu tadi yang ini yang fluffy slime ya. Itu tadi yang jiggly slime. Aku salah, maaf ya guys. Itu tadi itu yang, maaf kameranya goyang. Yang itu tadi itu yang ini yang jiggly ya, yang ini yang fluffy. Ya, ini agak kayak keras gitu dan dia super tasty juga. Dan enak banget, aku suka banget. Dan suaranya juga keras dan scented-nya juga enak sih, kayak parfum gitu. Dan enak. Kalian bisa beli ya, tapi kalau kayaknya di tempat kalian nggak ada di Kelima Satu, jadi ya. So yeah guys,
maaf kalau reviewnya tadi goyang-goyang. So, dan kalau nggak kena slime-nya maaf, soalnya aku cepet-cepet. So, yeah guys, don't forget to like, subscribe, dan juga kalian komen di bawah aku mau buat video apa lagi. So, kalian jangan lupa lihat di deskripsi di bawah, nanti aku bakalan buat skisi tag atau apa yang aku pengen buat. Jadi kalian lihat aja ya di bawah. So bye bye, see you next time.